Wel, helo, a chroeso i'r sesiwn Llwybrau cyntaf. Dros y dyddiau nesaf yma, i ni yn mynd i gael blas ar un o lyfrau'r Beibl, sef Llythyr Paul at yr Effesiaid. A felly wrth i ni ddechrau, beth am i ni weddio gyda'n gilydd a gofyn i Dduw yn helpu ni wrth i ni edrych ar ei air. Na ni weddio. O Dduw ein tad i ni, yn diolch i ti nawr am y cyfle yma i edrych ar y Beibl gyda'n gilydd. Ein bod ni ddim wedi gallu mynd i Aberystwyth a mynd i'r gynhadledd fel bydde llawer ohono ni'n arfer gwneud a ni'n gweld eisiau ein gilydd, ni'n diolch bod ni nawr yn gallu troi at y Beibl a clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. I ni'n gallu nesau at y ti. O arglwydd, diolch i ti am hyn a wneud i please ein helpu ni nawr. Wrth i ni ddarllen y geiriau yma, wrth i ni feddwl be maen nhw'n golygu, helpu ni wrando a chanolbwyntio a deall yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Bydd gyda ni nawr yn y munudau nesaf yma, am ein bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Nawr, cyn bod ni'n mynd ddim pellach, mae eisiau chi wneud yn siŵr fod gennych chi Feibl, papur a pen. Os nag oes gennych chi un o'r pethau hynny, yna beth am gwasgu pause am funud fach a mynd i chwilio amdanyn nhw. Os nag oes Beibl gyda chi yn y tŷ, yna ma'n y ffyrdd i lawrlwytho fe fel app ar eich ffôn chi, neu trwy wefannau fel bible.com. Ond beth am fynd i wneud hynny nawr? Wel, trowch gyda fi te i Lythyr Paul at yr Effesiaid. Mae tua diwedd y Beibl, rhwng y llythyr at y Galatiaid a'r llythyr at y Philippiaid. A jyst i roi chydig bach o gefndir i chi, beth sydd gyda ni fan hyn yw llythyr, oddi wrth yr apostol Paul at yr eglwys yn Ephesus. Neu mae rai yn credu fod hyd yn oed yn lythyr oedd fod i gael ei basio o gwmpas eglwysi gwahanol. Felly mae'n lythyr cyffredinol iawn at Gristnogion, pobl sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, os chi eisiau clywed am yr eglwys yma'n cael ei sefydlu, gallwch chi ddarllen yr hanes yna yn llyfr yr Actau, pennod 19 a 20. Gallwch chi wneud hynny yn nes ymlaen. Ond fan hyn, mae Paul yn y carchar a mae'n ysgrifennu at y Cristnogion yn Ephesus mwyn eu hannog nhw, mwyn dysgu mwy iddyn nhw am beth yw hi i fod yn ddisgybl i Iesu Grist. Felly, na ni ddarllen gyda'n gilydd ac i ni'n mynd i ddarllen y bore yma o'r bennod cyntaf ac adnodau 3 i 14. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn seilio'r byd fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddi-fai ger ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllus fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. Clod yw ras gogoneddus, ei rad rodd i ni yn yr anwylyd. Ynddo ef y mae i ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeuant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael i ni, ynghyd â phob doethineb a dirnadaeth. Hysbysodd i ni ddirgelwch ei ewyllus, yn unol â'r bwriad a arfeithodd yng Nghrist yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd, sef dwyn yr holl greadigaeth i undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Ynddo ef hefyd rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio yn ôl arfaeth yr hwn sy'n gweithredu pob peth yn ôl ei fwriad a'i ewyllus ei hun.
A thrwy hyn yr ydym ni, y rai cyntaf i obeithio yng Nghrist, i ddwy'n clod i'w ogoniant ef. A chwythau, wedi i chwi glywed gair y gwirionedd, efengyl eich iachawdwriaeth, ac wedi i chwi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist sêl yr ysbryd glân. Yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd yw meddiannu'n llawn, clod i ogoniant Duw. Amen. Reit, fi eisiau chi wasgu pause ar y fideo am funud fach, ac ar eich papur chi i ysgrifennu allan adnod 3. Ac os oes da chi amser heddiw, byddai'r adnod yma yn un gwerthfawr iawn i ddysgu ar eich cof chi. Felly gwnewch hynny nawr. Mae Paul yn dweud rhywbeth rhyfeddol fan hyn. Mae'n dweud, os ych chi yn Gristion, os ych chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yna rydych chi nawr wedi eich uno â Christ. Rydych chi yng Christ. Mae pob dim sydd yn eiddo i chi, eich pechod chi, a'ch methiant chi, a'ch euogrwydd chi, di cael ei roi arno fe, mae di delio gyda hynny ar y groes. A mae pob peth sy'n eiddo iddo fe yn cael ei rannu a'i rhoi i chi. Mae wedi'n bendithio ni a phob bendith ysbrydol. Mae wedi rhoi'r holl bethau da yma i ni yng Nghrist. Felly nawr, mae gan y Cristion hunaniaeth neu identity newydd. Ni'n berson newydd sbon, achos rydyn ni nawr yng Nghrist. Dyma beth sydd yn diffinio ni. Dyma pwy ydw i nawr. Rwy yng Nghrist. Ac yn yr adnodau sy'n dilyn, yr adnodau wnaethon ni ddarllen, mae Paul yn restru ac yn sôn am rai o'r bendithion, rai o'r pethau da yma sydd wedi dod i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. A felly, be fi eisiau chi wneud nawr yw gwasgu pause eto a cymryd ychydig o amser i geisio restru beth yw'r pethau da yma mae Duw wedi roi ni yng Nghrist. Mae yna lot o bethau yma, mae yna lot o eiriau anodd hefyd, ond gwnewch eich gorau nawr i restru. A mae yna 4 peth mawr, 4 peth pwysig iawn i fi eisiau sôn amdanyn nhw. Na mi'n siŵr bod chi wedi nodi llawer o bethau, ond y peth cyntaf amlwg yw hyn, mae Duw wedi ein dewis ni. Adnod 4. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist. Hynny yw, cyn bod Duw wedi creu unrhyw beth o gwbl, cyn bod ni'n bodoli, cyn bod ni wedi gwneud y mes yma o'n bywydau ni a di pechu yn ei erbyn e, nath Duw ein dewis ni. Dewis ein caru ni. Dewis anfon Iesu i'n hachub ni. Beth arall? Wel, yr ail beth amlwg yw ein bod ni wedi ein mabwysiadu. Adnod 5. O wirfodd ei wyllus fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. I ni'n naturiol yn elynion i Dduw, i ni wedi gwrthryfela ni erbyn e. Ond nawr, yng Nghrist, mae Duw wedi'n mabwysiadu ni. Mae wedi cymryd ni i fod yn blant iddo fe ei hunan. I ni yn gallu nesau at Dduw fel ein tad. Beth arall? Wel, ar ben hynny, i ni wedi cael ein prynu. Adnod 7. Ynddo ef y mae i ni brynedigaeth trwy ei waed. Chi'n gweld, mae'n pechod ni o'r pethau drwg yma ni'n gwneud yn heiddi
cosb, i ni'n gaeth i bechod, ac i ni ddim yn gallu achub yn hunan, ni methu ryddhau yn hunan. Ond fan hyn ni'n clywed yng Nghrist, mae e wedi talu'r pris. Mae e wedi diodde, ac mae ei waed wedi cael ei dywallt ar y groes mwyn ein ryddhau ni, mwyn maddau ni, mwyn rhoi bywyd i ni. Mae wedi delio a'n holl bechod ni, unwaith ac am byth. Ac yna mae yna un peth arall amlwg, sef i ni'n cael Duw ei hun yn byw yno ni. Adnod 13. Gosodwyd arnoch yng Nghrist sêl yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, os ych chi'n Gristion yng Nghrist, i chi wedi derbyn ysbryd Crist, neu'r ysbryd glân. Mae Duw ei hun wedi dod a wedi dod i fyw yn eich calon chi, gosod ei sele, ei stamp arnoch chi, i chi nawr yn eiddo i Dduw. Ac mae'r ysbryd yma yn rhoi sicrwydd i ni, ein bod ni un dydd yn mynd i gael bod gyda Duw am byth. Mae gennym ni'r etifeddiaeth yma'n disgwyl amdano ni yng Nghrist, a'r ffordd ni'n gallu bod yn sicr o hynny yw bod e wedi rhoi ei ysbryd glân i ni. Dyma pwy yw'r Cristion. Mae yna fwy o bethau gallwn ni ddweud fan hyn, a nawn ni weld fwy o bethau yn ystod y dyddiau nesaf yma. Ond dyma pwy yw'r Cristion. Dyma sy'n wir amdano chi, os ych chi'n Gristion. Dyma sy'n diffinio pwy ydych chi. Chi yng Nghrist, wedi'ch dewis, wedi'ch mabwysiadu, wedi'ch prynu. Mae'r ysbryd glân yno chi. Wel, dyna chi beth ryfeddod, os na ddim byd yn gallu cymharu efo'r bendithion yma. Nawr, cwestiwn i chi, i feddwl amdani yn ystod y dydd, pa wahaniaeth mae hyn yn mynd i wneud ar y ffordd i chi'n gweld eich hunan? Fi eisiau chi fyfyrio, meddwl am be ni wedi gweld, a gofyn, sut mae hwn mynd i newid y ffordd fi'n gweld fy hunan nawr, fel person yng Nghrist. Wel, na ni weddio gyda'n gilydd i orffen. O Dduw ein tad, i ni di gweld pethau ryfeddol yn barod yn dy air di. Ac i ni pryn wedi crafu'r wyneb, mae cymaint mwy y gallwn ni ddweud, ond ni'n gofyn nawr neu di ddefnyddio'r adnodau yma mwyn ein annog ni, ac os nag i ni'n Gristion mwyn ein herio ni, pam byddwn ni'n gwrthod y fath bendithion. O arglwydd, helpa ni weld pwy ydyn ni nawr yn yr arglwydd Iesu Grist, a helpa ni fyw yn deilwng ohono fe. Diolch i ti o Dduw. Bydd gyda ni nawr. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, dewch nôl gyda ni, ato ni eto fori wrth i ni weld mwy o lythyr Paul at yr Effesiaid.